Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa. Mic tika dongama? Hai. Mama, awa. O, gari chabi ang bandon manse? Oh, ya. Baba! Me bade? Anga de. Maiba tiko man·pang tik. Agana nangjana, man·aiana, changa ronga. Baita bilsi saljong eba. Pro saba. Ong·a ba? Dongpia. Da·oha first time salpilengjokba. Da·o kilometer sarangni salna nanggen da·nang. Ayo, brake chikana agrede. Nia bang·a. Gari salgija, gari salnade changa. Dakoba salgijan baita bilsi ong·jok. Dakoba gualjaro. Ayo. Iya. Brake tat tat ran ko ronga. Bibal ching ke mana bi. Bibal ching ke mana. Nangjoa changaigen. Iano nina man·aiachim. Kilometer sarangde salna nanggen ro. Mai group ni nangasai. Ia, nu mai dongaba. Rong dongaba. Biniha tangjabe. Kaima. Bachu ge·sanchi ka·cheng, ge·sanchi ka·ebita. Rake ga·chanbone, brake ga·adat man·naba donga ande. Camera chan nikoma angkure. Nikaba. Nika. Igani nikoma. Nika, nami nika kunba. Gial dokna, gimik dokna, nangade idea de man·a, dakoba da·o iakoha, brake-koha, ia. Ga·adat man·onga. Brake-koba control man·engjokbe, da·on. Man·engenba dimseng am·pangha. Baita bilsi 6, bilsi 7. Bilsi 6 ong·genko nangin gari salgija. Skul bus-rangko salabang ara skango. Skul bus-kon salanga. Skul bus dongachim skango. Da·ode dongjaha. Ya, changa jana. Nibuda. Kilometer sa nangja. Changgiminde jik dake maiba gualja. Seat belt tekja ro, seat belt tekja nigimin tret, tret, tret ni viral na? Warning on·na dakenga. Ade, ade, chakka tenggri nama. Maiba? Tenggri nade, maiba ong·na kinaha. Maiba? Chakka tenggri nade nammanja. Maiba? Rama aske suna kina. Da·o soldi da·o rongsik bang·a. Ya, ma. Wai, tenggri. Ade, first gear langa ducheng ala jok. Ong·ja, ong·ja. Abrirang, andike aditu daka sichang achuk ni ingkalgen ro. Manaronga anga Mahindra-ko salmit donga, gisik ra·aronga. Skango Mahindra-ko sala jokona. Nikam nikja nami nibuto? Nika. Nami nika? Oi. Mahindra-ko salmiting somaio. Mahindra gue salmiting somaio. Skangode singni songode gue bang·a jokona. Gue salmiting somaio. Gisik ra·kuenga, ino practice ka·a gue gnangkon. Yo, nakpila dudu chua. Ani kenja mijal chari gogo salbaiamo? Karak bibiko? Nanti enja anak bro. Tadi da·o rongsek bang·adi, gimna. Oh, ma·jongcha duna nanggen. TV-ni gimin agane donbana. TV ra·bakujaba. Watetnaba kinska. Gipin watetna kinska. Gipin watetura maiba rakirang nosto ong·achukode tariba bani bising takaba gamgenai. Gamjawa. Kinaro, kindikaro. Ina ha donba, dona, doncheng aijok, tek nimna. Ka, watetnade chanchiamo Sumo-rango, dakba kindiki nikare. Driving license ra·ba masai? Oh, ra·ba. Chibina ram chika jadi. Ha? Chibina chika jadi. Chika, agana man. Injamolni dongmitingo angara gari salna man·naba. Mahindra-ko salcheng, ayo. Iya. Mahindra-ko salcheng ajokona first time. Ian first time anga salchenga. Injamolni on·gijako anga gue gnango saldrakako jaibano gari su·srangmitingo. Ong·jade anga man·chipjapang. Ja·manode an·tangtangan saldroaijok. Pringsingba asonge saloba. Oi, Rupar! Da·o ia kosa giljanok. Gari practice-ko ong·a, bache ong·ai. Kona gitik namgipa. Ma pringsing gari palajokma bina. O, dingtangma. Dingtangba. O. Bache angai. Na git gital ringna monga na, ha? Ringbode. Ia matchosangko kanam? Da·ode views dongjong aro manderang niteljaro aro Christmas-ni gitarako intokala aro. Arat aro inan. Hai, genma. Skul nokcha. O, an·chingni gitko watina nanggen. Copyright ong·ako cut ka·e gale daina. Gitko. Mai rokom ro gari box tu romo. Iade besti tikjaba. Iade. Normal sebedi. Oi, sokjok, ibabjok. O, ka·jok ba. O, o, ka·jok. Gari watini aro. Ha, mosan ang buri de. Gital model habe ya. Gital model bai, gital model de chua batta ba expert. Chua bibia. Chua bibia nora. Bibia no ha. Mijanga gadu ni jokro. Jauni sten kai do na gadu ni tengade. Wa, baita mancha chua nimna chua mancha ha ga. Ya, Ladakh re·nade ga·sugen ro. Angni palde nakple on·dima. An·chingni palde. Angni pal ong·jana angni palban. Na new model-ko ra·chakna nangamba, na jongba. Na ma·si kuja ong·ma ino? Aha, dongja sura ma sokba kujaba. Sokba kujanakoba order ka·na man·achimba. Na angni a·sel book ka·na man·achim na andri de. Na ieko angni apsan-ko ha. Model-ko ra·chakaijo. Da new model-ko angni gita dakgipa new model-ko ra·ode ga·sugen. Danga dongode change ka·na man·a gini colour gimikon. Colour-ko change ka·na man·ja bostuko bang·en change nangjaba. Het, bang·en ua, mai bonin change habang jana, chisi stunin change new model de. Lekka gimik change ka·na nokba. Pams kna we, hai uba man·gen, hai uba man·gen de. Namo konba? Namo konba? Na jikgipa ra·jokon de. Ang jik ra·jokon de nade. Ara kuja. Hai. Ama, mai salu ba ma an·ching? Sukrobar. Sukrobaro, ai. Amiyo ba. Ama pams na? Pams. Oi, da, da. Mitela ne? Pam check ka·enga asolde. Pam chepani gimin pams na ibaro. Da ma·jongchiba dona nanggen asolde anga ma·jongni TV-ko ra·bajaro. Da uko agan pakna nanggen. Maiko ra·gensai. Ade. Cha·anirang ra·enggen de. Mo? Ha? Mai cha·aniko ra·gen, cake ra·e nama? Niko? Je dawa ayo niko ra·jol iminadi jolaina nanggen kon. Mai mo nangko? Agan jawa. Agan bure, makisa. Maina. Dakpri sama. Dakpri sana public na. Agana siksenga. Agana siksenga. Angni YouTube channel-ko subscribe ka·gen naba. Agan bure. Maikoba rangdi chips, chips dakbarangko ra·na nanga. Chini ra·na nanga, asim chini chapa. Oh, chini biscuit ra·na nanga kaba. Kirang. Kechala kirang mandi siawa. Kirang mandi siawa laba. Nokchami gabo lakon. An·ching abe jolni niamde. A·chikni niamde olani. Nokchami gabo laba mo. Rongreng jol ni ram yak sak ni. Marka? Rongreng jol? Rongreng jol lam lagi nakal ni. Extension cord ra·jok. Tok dongba manchako. Oi, Semdi bacheng. Iwa na, nangni gitko. Angni gitna. Na mai rokba gitko amang. Burini ya, burini mo. Burini mai rike kata wanda. Mai katani. Songtangni bazar ini restaurant no? Ha? Bagde yakte do hamba. Chibinangni restaurant, Chibinangni restaurant no China mi ba. Maraka? Tariade dakplis ladi ong·ja. Kosa kosa oba? Oh, iplai gino. Petrol pump dapase nanggen dakode. Ini dongoba. Ichi bak shat, ichi shat. Ini side ka·na man·gen. Ma ra·tai jokma. Paniko ra·a. Oh, silsilaniko ra·a. Oh. Device is connected. Na connect karo. Hey, Merry Christmas! Video-ko ianon bon·a denok, sakantiko mitela. Hey, hey. To pita tari sana me chinga. Nonggen. Nonggen, chinga fry ka·gen.